omwanjwa omurigiriria gwe TV ya Abagusi Global Radio igongo kwarigania ase amangana maya huna atekire imena isiko yorongo rwa gusi kore litangani tonyole amangana yo asenchira ayo wenge abantu chiminya na marongo 25 noyomo batukira nade no burwire bwa corona aiga Kenya ekiombe ke gutuka agoseke gukora obutuki aiga Kenya EACC yachakire kumutuka omukavana we county ya Kirinyaga ani iguru yobokurumi na abawonchereria abo bagakora obwonchereri bwabo asechira daraja mbili me county ya Kisii bakeye serikali ya county yungambye mono asoko igura edaraja hinya eyo yagachwa mangana yo asenchira yoboikiranu Amarieta Dennis Zadok abantu chiminya na marongo 25 noyomo batukire no burwire bwa corona na ende aiga Kenya magega yokolengwa asigika yechinse 24 chaetire kagukwana na balike mangana karalinge kurwa chiripoti igoro yo burwire bwa corona aiga Kenya mokonyi waziri wobochenu Masimwangangi nigateba wikira boni gabantu batukire no burwire bwa corona nigo bale chiribu 30 na eyemo chiminya na mirongo ene noyomo wikabono abwasatebanga abantu 10 nigo basiri bugima na wikimo barongo abantu basiri bugima iga Kenya ko bachimi 5 na 15 noyomo abwasabulira abakenya kugendera kubwate machiko elyo kweneke mbali konyole binyinyi by'uburwire bwa corona. COVID-19 statistics today, 426 people have tested positive out of a sample of 5,158 samples collected within the last 24 hours. And this now brings the country caseload to 31,441 number of positive cases. And from all these cases, all are Kenyan except 9 of them. In terms of disaggregation, we have 239 males, 187 females, with the youngest being a 3-month-old infant and the oldest is 88 years. In terms of distribution by county, Nairobi leads with 132 cases. Onchiria bali bagakora obwonchereri bwabo asechiro ya daraja mbili ime yomochokisi ase county ya Kisii nigo bakeire mugabana bwe county ya Kisii James Ongwae ngambye mono asokwa gacha echiro ase ensemeyo abwase igoirwe rasmi na kubali baga abawonchereri gukora obwonchereri bwabo abwase babulire mugabana bwe county ya Kisii kwene kinga kwayiririare amagacho yechiro ya mitumba elio kugendera no obwonchereri bwabo ase chireyo ya daraja mbili tuwakira serikali yaito enene serikali ya county government asoko igore chire ya nyare kobage gotokonya sengenje abantu ali bakabera asepara na morigereti babere bakorwa ororo erisk eli arenge abantu gariera sarike anyore atachira abantu yapunguire tugo sabe county government epanue echireye tubwate biti gareta iga bibere bitatu egere toroserie egere abantu abegana babanyare konyora asiba kore biasere byabo esemeri ya mutumba nkorosi were tuatebuye ko iremetinye tato yoka erosi guyere ige tugo sabe county government efuatiria manganaya sengencho abantu bwatia soko kubabeka semetinyeta tubaberere echiririe kwagachira nanga turigere twikara rero teracha omwaziri w'ekisemi aiga Kenya Professor George Magoha obabulirya babwatani bonsi b'ekisemi kobwatirana kwene kinga muroberio omuya w'ekisemi ngwikiranore ase ebinyoro oyo chakiwane kiombe keria getirerete abalimu aiga Kenya TSC ekaroburaire bwa corona bugenderete kurwani wa aiga Kenya eyo yairirete gisukuru gosiekwa abuli tangani ase umutinyo mutangani omwaka oyo kagukwana imiye county ya Kakamega nigo Magoha atebanga nigo ababwatani b'ekisemi babweranete ko obwatana na gutwara obumo kwene kinga muroberio ngwikiranore abwasatebirenga andi yake gisukuru nigo kira cheko igurwa omwaka gocha mutinyo mutangani onye oburwire bwa corona bugochia kurwani. I'm also challenging the Parents Teachers Association. It is very clear that the Constitution says it's a child's right to have primary education free of charge. Yes, we accept and we want to comply with that constitutional provision. That same constitution does not stop parents who are voluntarily willing to work with us in this process. And I've encouraged my brother in Ngao and the education of people who are here plus the Board of Management to convene a PTA and explain to them precisely why their hand is not.
Ekiombe kirie kurwania ubukurumi aiga Kenya EACC yachakire kumutuka umugavana bwi county ya Kirinyaga Anne Waiguru nigo ekiombe kyo yatebirenga umugavana uyumba bwatirana nabo bisabande be county eyo wasokia chibesa chinyinge ekyo ekotebekana ngachiakanwa ekyo kiri chimilioni 23 guchiase chisafari chobokora ekiombe kyo kya EACC nigo gikase ofisi y'umugavana lituko lya lero na gukora ubo osaki ubo nene abo asebabusenya ofisi y'umugavana na komgenda yamo aseyamo goikamwaya na kubusenya enkayaye abwase ekiombe kiyatebirenga mbagendere gukora ubutuki elyo kumanyanga chibese ekyo ngakichiakane tu kiri chimilioni 23 abasaye kurwase ekaunti ya Nyamira rituko lya lero nigo bakora okurubikana kwa mulembe ase umuchi onyamira asekeli bakwe murunganinga abachoreta baraya ubatari kubaikirania amagenderero buna babalirete chira abulitangani abasabo nigo batebanga babeire bakulinwa chitenda ekyo serikali bwerete kuba kerengo kimirongo 3 iguru yemya abasabo nigo batianirenga wikabagenderere kuliya obwene bwabo onyetalibo abaraya abo nigo babwenderete kurusibwa abisi asenge chotige baraikirania maganio abo ayo gukora amagenderero na kuba chitenda kulengana nilichiko elilyetetigwe aiga Kenya umwaka w'ekiri bubere nangwanse 10 wikarabo umwancho murigereria bwe TV ya Abagusi Global Radio no ngubuturira amangana amayabo na ateka aiga SMS yitu yuburaliri tukolya lero wika abwankyo ekero ndochenga abange nigo bagenderete ontebinga tagete kurigereria bali bandikire chi SMS kuchaiga gwetera somtandao bwa Abagusi Global Radio ndolenga barabia bagenderete kumbwatia asenjira yabo ene ndoche oyoiganigo akurukunga Alvaxad nya abuto egakotebanga miebono ase okugendera gotoretera amangana amaya na mogendera gokora kabira eyugo ase ogotumanya amange oyonde nigo akale korukunga Fidelis Mochoge nera gotebanga no hali magaga yokubwatia amangana amaya ekero ase ekero ndoche oyonde gaiga akale korukunga Jeremiah Orina Ontiri nera gotebanga nigo togenderete kubabwatia ekero ase ekero mugenderete gotoletera amangana amaya na inche kuruga semesa yoburalia nigo kubaganiria obotegererio buya no burigererio buya imeye TV ya Abagusi Global Radio na nditigangiriri bageri kubakira ngambye mono ase okugendera gochora kutubwatia aiga ase TV yaitu ya Abagusi Global Radio uyo lenge magaga yechi kamera na kwene kinga ayonsi gwekiranare nigo akurukunga Edwin Mukaya.